بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله ني وشانو كي يوني كاسمو نيو ولونينا تلاكشي عمدة الأحكام لإمام المقدسي يوم صلاتي نينا تلاكشي دار السنة itashi Camp 2 Accra Ghana washe kitabu zaka mwoke obawani dan obaka na ahadith yake ha ishinu mojuba bon obaka ne neme kanje fikiumi noni ulama yani al-fuqaha al-ulama yani nami wiye kenko na ken chone zakahi ni bi fe wakane fe mu wana fe hadith kan mo fe ize hawo biane ni wagbele wolo na tola keshin sahih fiqh wa sunna li imam abu malik washe hene maranke e wolegba ke hukmu yani babu hukmi man'i zakati wa uqubati mani'iha Meniji Islam la, meniji Islamic law, meniji Islam la ken komoni eha zaka eshiji engo zaka hamono ne meniji pimo ke hale kenkle maran ke akeshin noni na ba wieji kenkla ba kwa akeshin meniji kojomo kenko ay menyo ni ha zaka shame zaka na me ha kenkle mo ibanye balake kenkle mo sorry ay menyo muku kenkle biye ida ke eskalo ibeshka sile ke zaka ibe islami ameji kenkle bi e eska ju ibeshka ju ke zaka mini ibe islami meni je nyo ame yeshika ni amehu ame yake zaka wajibini kenkle bi amebe aju ameyeju amekemi ni je wajibini meni je nyuno ameyeshika shin pepe hewo ameha nine shu wale wo ameha eyeshika no ehe wo miake sana ha wajibini shimini eha ehe wo miake do ni shi ha wo mala ke kenkle wa ba wi menyo nehi kuna ba pimo hu nika ameno معنى كينكلا اتفق العلماء على أن من جحد وجوب الزكاة وأنكر فريضتها فهو كافر بالإجماع. كينكلا no by the consensus of nile lo fiake nile lo ke de sahaba ateke ba tabi'ina ateke ba on ko ashimene fiake mo ko bene ba gashi enwono akashi ye nile gbe fan gbe enwono ake zaka ne je do ni zaka do ni mo fi ame fiake ame nine gbenkome gbenkpamo ame gbenkpamo ye neken noneno akeshi zaka doni na meke mo fiamo ne ba je wani akeshi je doni ni le fia ke gbenkpamo akeneken bomone fa huwa kafirini mone ba ke zaka je do ne ba je wani no ji anna man jahada wujuba zakati mone ba zaka mo he wani aka je doni wa ankara faridatuha ne ba ka shi ehi na ba ka shi aka shi zaka doni fa huwa kafirun mene kafirin bil ijma pen pamo ya ni ne aje ke sahaba kemba tabi'ina kemba atba'uhum kemba atba'u tuba amefia kemba ni ne pen pamo no nakan maana kemine wo li annahu mino ni kafirini li annahu
mukadhibu mukadhibun bil qur'ani wa sunna eja kene ke gbomo e to ya ke qur'an ke sunna amaleni eje qur'an ke sunna he wani ake amaleni ne ke gbomo hu kafirini wa munkiru ma huwa ma'lum min ad-din bid-darura wa munkirun ma huwa ma'lum min ad-din bid-darura ene wiemo ko ne yo ne fikiumi ne ke gbomo ne hu eji moko ni ehi alo ehi noni ma'lum ni nona alle ad-dini yemi ma'lum min ad-dini bi darura nona alle ad-dini yemi moko ne le no ko potente le ad-dini yemi la woni shilo ay ni bi kuma ni moko ay moko le no ko kura noji ma huwa ma'lum min ad-dini bi darura ele no ko kura shinene la ke no ad-dini islam ibi kafiri po denje la ke ne islam example Solomon was to shenu mu jinam azumi ramadan zaka hajia ene mon advance mu ene mon ele no ko crap na la ke ene no jino ni yo islam ene na chola ke shi ma huwa ma'lum min ad-din bi darura ne ke gbomo e to eje na kan no ma huwa ma'lum min ad-din bi darura eje wani to mo ko ne ba de la ke shi shenu mo Solomon je islam ni hajia je islam mene kafirini ko je ko me pope wandi no je kenklen no ne je nyo wa amma man aqarra bi wujubiha wa imtana'a min ada'iha no ne je nyo biana awie kenklen mo sande monimi ni eje wandi ne ke mi ni je doni me no na ke yeska ju e ba nya bala ke yeska lo e beska shila je wani ake mi ni je doni mene kafirini me oni je nyo no man aqarra bi wujubiha moni hewo mi aka shi wajibi ni wamtana'a min ada'iha shi gbetila ake ba ha je gbe ko ni chile da bi lenche ti hegbe ake ba ha shi yesumo ne ha wonu shi ekpena ake mi ni doni shi yesumo ne ha lawo mi ni ji yemo ni kenu yemo enyo ye no kenkla wiemo le wa ka kafirini eshi islami wiemo ni je nyo aka eshi ko islami shimo yimo pimo ye no efon felo ni fasir ni lawo ni jilo pomo fon ni islami de muslim papani muslim no shije papani fake ni ona ke aye original na aye fake ka ke fake atwa aka je ni example shika counterfeit ona counterfeit ni shana ke hiyo ni me hiyo alo ke ni me hiyo mino eje shika original e dana aye ko eje ni ni kra to example paper shafu le to mo shika ni ona ke no eje shika kra no e ka ko ake bo fe paper no ato di mi ni bo eje musu di bo kra bo eje shika jibo ene paper ni wonu ji dana aye ko da bi no e fe mi ni eje shika afele to mo shika pepepe ko do bo na difference shimoni le difference la ke mi nene je shika original if acho of me ni shika fen shika ni shika mi na your original na your fake dan na ye ko enu je shika ni kula to mon paper ni nchon to mon drawing sheet allo exercise in a book sheet e ka fule ka na je shika ni she say no enyo ina aka na fake ni na original o wie mo ni je enyo ye na ke gbo mo no aka shi mi ni counterfeit ni je muslim papa ni o kan ken clan biye ame hujja na meke no na meke je muslim ni wala ka onaka ke ana na ke wie mo enyo ne fake e bono fake jolo no bia ne hwe lebu decide mo eno oto no ko e o ken clan no mi ja me hujja ne mba ana na kan wie mo ye ke je me fuqaha jantin فروي عن أحمد أنه قال أما كده إمام أحمد بن حنبل إنه أكشي كأكشين يجي كلا كأكشين تاركها بخلا يكفر كتارك الصلاة كسلا akemone shio zakane ha zaka enye shikashi ha enye zakana ke namona ke ha zakashi ha
money ha na kan bukhlan because of pepe mo etamo ketariki salati kaslan etamo money eshi osolemo kaslan yani how fi mo yo ye fiki u inshallah ba she jawabana keshin money solemo time eshe she tashin jeno ko fi jene wo jene faint jeno ko no ko she tashin yin kan etwa game alo e phone ahi alo e honi ni ehane solemo time hoe wọ́n ìgbà mọ̀ ẹ̀ nílò láti kí wọ́n ìgbà jẹ́ náà dọ̀mọ̀ ikú náà ìgbà wà ní ṣe gbé ń pamọ́ baálẹ̀ ẹkùn mẹ́ nílò láti mẹ́kùn mẹ́ kí á kẹ́ṣe ètò káfìrí ńlá ẹ̀wọ̀n ìṣúlò ètò mi ni káfìrí mẹ́kùn kẹ́ ṣe ajé náà kan ṣe ètò fásik tó bí níwọ̀ wíwé bí ẹni ṣe ètò fake muslim tó lè sẹ́ni àká gbáwọn ìyá kẹ́ ọ̀wọ̀sán ní èpè nàkà sọ̀dẹ̀mọ́ ní ehó la ẹnìyẹn alo ẹ̀sán ní èpè ọ̀ eshiji solemo ta asere she sole an ke magrebe ba she hunu ya nyoshi ani mene sanepi na kan no lu na am asere ni ba huelo ne ko ke sanepi shama me be hoja ko ojogba meni ke sa na epi amiji me na me hoja ake yin ya ga ba pi because na agba wani ake shi ni ne question ba ke shi ke nye ke e ba pi ni mo ni ke pi because no ni meni ni mo ke ni mo to na me pi kenklen mo kashi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta so le mo di do ke ha heili loy ake afele mi ni ebiami wonu ishi ji ke ohani je ni gbalo ba ni gbalo ba ka keshi awo ni ma chuwe ye meteno ye gbeke no ka shi be ni bada ye moni ewo no ka shi be ni ba teshi ke moni mi ni edwemo be ehino tomosekelo alo mo ne collapse ka shi bi ne hin ba chelele wona ke me tene ke hadithi ngbalo ke moni hu ne hin ba pa solimono ejiji leje ne jegbe shi hin ne femi ni eyin ne pa na solimo time me she ne kai gbalo ke moni hin ba pa no yamlam na ke kai ewo solimo wona bia no ke moni hu hin ba femi ni ba pa no ba wo me eten ni gbalo che mi ake moni hin be ehino bonu ishi tomo sekelo alo mo ko ne fint enye be yinu ne ke metene ameka ameheli shi tomo gbe kenke da sane soli mene ke wona ete sane femini esoli mene be yinu ne jon be no sane femini esoli wona aton mene esoli sibia na ke mo ne yin kan e transfer dio e fe no ko ni wallahi ke ji zakapo e ha e eshi ona ni ko pani alo e fe fikr ne me solomota me she ne me on solomota me ho e aka e yan ke ba soli e chon fasiki ye nyumbo hin ni kenye ka ka she sole hu e aka bia na question ne bia na menye dalili yo ni chwa ka nyumbo ka sole menye dalili yo kenye ye dalil bonye bo atojo gba kenye ye dalil aka nyumbo ka sole e be ke ya wo sole mo nyomo efe shalu because na motu ebo nyumbo tuwe ni woni ga ya wo nyomo na ewo nyomo to mo ne wo ne teshin la ke wo nyomo ke eke no tuni ebo gbalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibana jomo lo na jomo ibana jomo mene le on le la aga ko yin kan so le motame huwe ke le la ke nyum la ko ye gbalo ke alo nyum ka ke she wo nyomo ne ya wo e mi ne eton be bo nyum to e nyum yo mo tuni ibana jomo lo na jomo ibana jomo sin kenye be dalili ko ye he be aninye mfale ne fe no ko ni je efi adini ko ni je nyum ke fe je gbalo ke fe lo kai fikiu fikiu ja fikiu sunna ninje fikiu sunna sai sabe kuno yi ninje ja fikiu ne mito fikiu ni nyumba ke gbalo ke sahaba ke qala Allah qala rasul qala sahabati laysa bitamwihi lawo ni jilo naam wallahi mo ne ba me ne ka ni ha ba fi ni solo mo tan ba ngmele fasiki ni islam ni mo go tule wa ka ya wo na ka nyomo fasiki ni aka be na te ba fi ten na ka hin efi tauba ehi na fila pi femu ehi zaka ehi ni ne zakajin sadaka jin pi femu bona fi ni nyumbo ketu na kan gbe hale wasa hawo wallahi kelo drive no fia no ofio keno fia no ofio ni solemo time she pana kan efi mu no asoli ke drive park mo ye ko soli kemo tota park mo example to onake asrin she
eshe no dai wana ge ya on ka shi be hunu e ba nyo shi no na ke fe ni hunu ba nyo no sha ko no o ya ho alo tamit mi na apako ka ko chuo ko fe mi ni e ko soli wana gbala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kan riyadus salihin wana ke be ne ga sahaba ya tamiye e ka me tamiye ne she ko na ke hunu anyo shi na amesole ko answer ne e ke hunu ake wa afan le ne chunu chumo shi bona no la ke munyu moni fami ake na chumo inchuni mo fiamo ke no chumo wani wagbeni na dan ne hunu e wa ka shi bi na meye inkuni na mesole na woni shilo na bo mi ana onyo ke hunu na ka na wajibu na wajuje no wa ke hunu ake wa na ka wali jibo nyu ke weshe na kan wanyo fi karama le karama yo lulu si karama ho ejo o sunna se yin mo beno o yin gbalo mi beno yin nyu mo mlami beno o zikr fe mo o zakaje mo sadaka fe mo nu chu papa fe mo nyu ha bo karama jeme ke to mbolo me no ke la ke fe din pone ni ba fe din inshallah naam sina bo she ko je bo ba ke onu age shi edo mo shi alo ka chi be ni wa ye kuni o ko na kan no pa ke ba pe ke ka fe mi ni o yo ya ka so bi gbalo Muhammad de pe na ke hunu anyo shi o kan ba ka ye beni afi khandaq the battle of khandaq min ni no ni ba ni kufar se hana me tashian ni time huwe ni maghrib sheni ame sole ko ko be ni mo fiamo yoyo mi o kan umdatul ahkam min o kan ye ya sahih bukhari ka sahih muslim na gba na ye ni ne rad salih ne gbalo ya baloko aka baloko ni ne ken da mi ni solomota mi je ne fi ekena war Allah quburahum ne numba ejela ka wo ni ne ka wa amegonyo bu ya mi nyumba lo mo nyumba fi ne kira ame fia ho ni wo fi busy ho ni wo nyen wo soli ye bi ami se bi na go se na Umar ho ba le oni lo mo kana le oni lo mo kana kemba wala solima ba ho ke ya ni ha fi mo yo no ko ni bo fi personally wo je ni kwakwa ni la wonu julo nak o noni me ko ka shi mo ne ba fi na kan e chon kafiri kashi bi ne ba tuba ne ba je se ne ba fi ina wonu julo me ko ka sha o ne ke gbe me ne ke jeme ne ona ke na ka shi na kan no to mo ni le ba fi mi ni ha zaka ye mini o ye papa fi mo yo وقوى هذه الروايه بعض الحنابلة ويا حنابلة بياتي امي جينا مي هودو نكان opinion aka monis iba ne sole mutan ba hule ne sole bi mine hin kan hia ne haw alo no ko ewo ameno ye bi ene na me kaka shin naka no ka mu ko ha zaka ye papa fi mo ewo mo echon kafiri ya hanabila biati nanu na me ka fi hujja ya me wujin ko ma nanu na me ka fi hujja ene ko tini ne mumti' shar'u mumti' al-mubdi' نين تدلتين شرح الكبير كإنصاف وانا نكيو يوم جيني يمي نيجا حنابلة أما أوبينيو جيني أما لكن آية نفي حجة أما في دليل أما نمالك واستدلوا لهذا بقوله تعالى أما نمويمو أما نفي حجة نمويمو نيكا كشي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونوآية فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين مكاشي كجي أمجي أميسي أم في توبة توبة نام جامي بيانا نبينا مبافي وأقاموا الصلاة نام في مني أم بمصر مومي وآتوا الزكاة نام في مني ameji zaka fa ikhwanukum fi din benye meji amemini ya adini eji ka me fe ne yenye men la wonu jilo ka me fe ne yenye men o ona hujja ona bena anene afio istinbat ya hujja ne ka ya ne me je ne ke istinbat hukum ne ke jami akashi be moni eje zaka be minini je nyenye mini ya dini yemi be shimini eshi dia wa kharij min an al milla la wonu jilo mena eje adini eno eje adini yemi
moni e yeshkane ha zaka shi sole no alo e ha zaka shi mini e sole le mini e ji adini en wa ma dalil jinu qalu fal ukhuwa fi ad-din la tantafi illa bi khuruj al-insan min al-millah mana kai shi ye nyami femo ya adini emiye e ya hu ka shi beni wanyamaji ne ke gbama ne fe ka illa bi khuruj al-insan min al-millah ka shi beni gbama de sa ba jemini e ba jegbe no ba je ne ke milla ne no lawo ni shilo shi ka shi beni mo fe ne ke be ya adini emi ne ba shi ne fe mo eje adini no wa qad rattaba Allah ثبوت الأخوة على هذه الأوصاف الثلاثة نينغو كنيمي فيمو يا ديني مي ني تولك ونكن بي اتنينو ميجي نبي اتن التوبة من الشرك نو باجو يسكاجا مينيمي شرك نو في شرك ومن لا في شرك ميني جيني ميني الديني مي كافريني وإقامة الصلاة أي ني وإقامة الصلاة أمنك صليمو مي مومو ومن لا وي صلي ميني je nyenyemini ya dini je muslim ni wa ita az-zaka kaga ne mola woni ni ha zaka shidani kenya baya no ni je nyon wemo ni je nyon no wa huwa asahul qawl dani kenya baya no aya ne na meke ba ke dalail na meke ba pepe ni shangu ni je pepe ni ka me hujja ya ke shi mo echomini kafiri mona chon ye biene moni e ha zaka because here yake zaka je mini je doni because of dalail ni baba ye wo hie money to wo yesa ne kenken la aya na echon money na ga solomon je doni e na ga zaka je doni na gbe ne fi shirka aya muguna ni ha ba fi shirka aha be ka o keke o e fiku na tola kamini enene ta no ke wiemo ko ba pete wiemo ni ba dani naka wiemo no to ka fi hujja dano ko ba fi hujja na tole dilalatul iqtiran ad-dilalatu al-iqtiran wiemo ni ba no to ka fi hujja ye min wiemo ni ba dan naka wiemo ba aloke o to no ke kenkle no fi hujja min wiemo ni ba yese na ba nyo ka fi hujja o ko to ya ke mo ani ha fi mo no woni ha zaka lo hia ne na fe mu pakpa fe mu no woni ha zaka alo moni sole ani a woni ha be ne meji ama aton me ni am sole because amena sole mu akashi wajib ni moni ha zaka because me ni ena aka zaka je mu wajib ni bi ko kai shi ni ne laziness e wo ni ne laziness ta to le putin ani how e wo alo kokwa fe mo wo ayani alo kokwa fe mo ni hani mo fi shirk because e tauhid e na kana mo fi mi ni ha zakka because e zakka yake wajib ni e sole because mi ni e yake ni aha wo ne ke hujja ne e yake ha me na me yake wajib ni me yake mi ni sole mo wajib ni to me he yake tauhid wajib ni lagon no ni fi shirka o ba ko shirk no no dilalatul iqtiran ye fikumi yemo ni jenyo no jinu yemo ni we bia no akashi jamhur eshiji ni le pi na me fa fi kenklen bi na ta jamhur e ni le pi na me fa fi mini kenklen bi ama me ka kashi mo ne ha zaka because of pepe fe mo wo jemi ni e choko kafiri to bi ncho ni wieke e choko kafe si mo e chomi ni fasik sheje ko mi ni islami o no ji ba bian alif o kan ye ba بينما ذهب جمهور العلماء إلى أن من منع الزكاة بخلا من غير جحود لفريضتها فهو مرتكب لكبيرة من الكبائر أمك جمهورك ماني لجمهور العلماء أمك موني إها زكاة because of pekpe fame wa shi jeni eje hewani jeni eje eferila hewani aka shi ferila ni alo eje jeni eje wajib shi hewani
فهو مرتكب نكيك بمن إكو لبوكو لكبيرة من الكبائر كبائر إيش وجي نا يو إسلامي إيش أنا كان إيش وجي أمي وإثم عظيم إيش فلو إكو إيش فلو وواقع تحت الوعيد الوعيد الشديد نمو شو ni ewo kemini bil adhab al alim kala nine pimo ni na wa na kegbon ya bote na kan pimo mi nyumwa ewo shin akamo fiawo ne ha zaka mi ni ekele ba wo pimo mi pimo wulu shin na kegbon ya bote na kan no mi wona ke di hukum na ka ba na kan mo yawm al qiyamah wasana gbele mi nyumwa to ka ba piame na kegbon mo e afata amehi ولكنه لا يخرج بهذا من الملة ما دام مقرا بوجوبها سمو جاء كميني اجي اسلامي اجا كميني يبياميني اهي ياكشين زكاه جيمو واجبني كي هي يونا شي اوكپپايو دولا ke ba je zakah hewo no ni fi ona kan be abaka mini ne ke gbomo abote nyumo pimo shishin abote nyumo mifumi abote esha volumi wa hadha huwa sawab lene no jimini pepe no jinoni asahul qawl yemo jini fi yemo jini esho yefikumi wa yu'ayyadu bihadha ويؤيده ما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه من أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر مانع الزكاة لما ذكر مانع الزكاة الذهب والفضة وذكر عقوبته قال بعد ذلك ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار na amewo neke amewiemo ne hewale ke wiemo ni ejanabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ede ne Abi Hurairah radiyallahu anhu egba ne anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ameni echi moni eha zakat dhahab wal fidda eha gold ke silver ni joete ejie na kan zaka ni gbalo chi pi moni ba nata ne ke yerse akeshi ne ke gbomone ne ha thumma yara sabilahu imma ila aljanna ni gbalo ke ne ke gbomone ba na egbe ida ke ken ya aljanna wa imma ila an-nari aloke amini lami ne ke gbomone ne ha ne kenu ne wasana egbile no bia ne ida ka abote paradise alo abote lami eba guarantee eba meni Muhammad guarantee kan abote aljanna ai wa shijimi ni ke kafiri ne cho kafiri ko gbalo ba chan aljanna takapete nabi ne ke hadith ne sahih ni sahih muslimi no ni mala kakeshi ni meke walau kana kafiran aji kafirin ni ko lam yakun lahu sabila ila aljanna ko gbalo chinta ke ibana egbe ke amini aljanna wallahu a'lam chofi jimoni allah jimoni ele fefen le ji chofi na inshallah 30 minutes en wake inshallah ko abia wana hukum ni yo moni e ha zakai we mo nya we ken ko ami amenye group enyo ken clan bi e ame shika jambe shika jame he ame wo mi ake zakaa ferlani especially kama ya zaka ibake zaka je doni meni je nyo eke doni shimini pepe ewo edol e wahala ke baji ni wana kojomo ni yo neke gbomo ne no ke wie mo ni mala fu ye wie kenko ami inshallah kanyo masumo okay woni kasemo ngene no bawa bi ene en maso next week inshallah subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك